Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä yɛ nɛn yɛn nɛy tɔ̱tɔ̱, nɛy ti kɔn ci bɛ rɛy täämɛ, nɛy ti kuɔr wi̱i̱ jɛ naŋ diɔ̱k, bä jɔw ɛmɛ ba play. Tɛkɛ nyimandan kɛl mi tekɛ lam mi cɛ läkä. Cɛ go̱r ni pan ɣöö jɛn dee jɛ nööŋ cɛ thil gua̱a̱th kɛ ɣöö pan but kɔn rɛy kä min ci miɛc. But kɔn rɛy kä min ci miɛc pan ɛn täämɛ ba play kä go̱rɛ jɛ ɣöö ba cia bɛ cop gua̱a̱th nan a wee thi̱n. Ɛ ɣän ɛ kuan rɔ̱dan pal piny bia tekɛ li̱eŋ kɛ jɛ kä yɔk kuɛ cu wä thuɔ̱k bä yɛ cu ben kam update tin tɔt ti kɔn ti ci ba kɛ ɣɔɔdan. Ɛn ɛ jɛ nɔmɔ kuan ɛ wek kɛ wä kɛɛl kä guɔ̱rä ɣä. Nyapan kɛ di mɔnɛ. Ɣän ca rɔ ŋäc kä tɛkɛ mi go̱o̱rä bi la nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ ciötdä bi la thi̱n. Ɛ dɔ̱ŋ ɣän nyɛ pan gak. Kä Jizira. Dhɔr mi ca lɔ̱ŋ kum. Min bä lar kɛ wä bɛ cia kɛ cä yɛ go̱o̱rä bɛ bär. Min a lɔ tɛkɛ bɛ kulɛ tɛkɛ liɛŋ mi gɔaa. Mi deri la nuɔ̱ɔ̱rä kä ciötdu derɛ gɔaa. Kɛ yom sibit ci kulɛ ba la yom la̱a̱t. Cä kɛɛr kɛ la. La cuɔy kar wi̱i̱. Kɛ cäŋ däär kɛ tiɛŋ. Wa mi ciɛ kɛ thaak di ciɛ thaak ŋuan. Cu bin wi̱i̱dä ta̱a̱ nyuurä. Kä min bɛ wi̱i̱dä bɛ kɛ la wä cä la ruac mi kulɛ ri thi̱n rɔɔdɛ mi ca kɔ lar kɔn raar. Mi ca kɔ lar kɔn wun te di̱t rɔ. Cuɛ wä jɛ car tɛkɛ di̱t ti ci ni ruac. Kɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ kɛ cär mi kɛ la kɛ cär ma ram mi nɛy ti ruac ni nɛy. Mi cɛ ben nɔ ta̱a̱ in tɛkɛ jɛ. Cɛ ben kä ŋa a la ɣöö ŋän cɛ nyuur piny. Kä ca ŋä go̱r wun ti di̱t. Wun ti di̱t ɛ kɛl ɛmɔ. Cɛ nyuur nhiamdä. Kärɔl la lar kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ci ma nyuur kärɔl naath ɛ töny. Nhiamdä ka yɛ nɛn. Cɛ wujɛ nhiamdä cɛ riɛt pec cui̱dä. Ka nhiamdä nɛn. Mi cɛ kɛ nyuurä. Cɛ yal. Cɛ wä ŋän diɛɛrä kɛ ta̱a̱ tɛɛk kɛ ko̱r rɛy luakä. Mɛ lɛ ko̱r. Lɛ lɛ ni tɛɛ ta̱a̱ mɛ riaw riaw yɛ ta̱a̱ i̱ da̱ŋ yɛ tɛɛk kɛ ko̱r Nathir. Kä bɛ lɛ ni cɛ rɛn kɛ duŋ pan gak. Ŋän diɛɛrä alɔŋ kɛ ta̱a̱ mi tɛɛk kɛ kɔn nuɔrä. Kɛ ko̱r mɛ wä lɛ ni cɛ rɛn kɛ duŋ Nathir kɔn wä kɛ cu kɛ nuɔrä. Gɔaa ni ɣöö dee kɔ luäŋ. Cɛ mi ji̱ ɣöö derɛ diɛɛr, ji̱n ma ji̱n diɛɛr mɔ derɛ diɛɛr di yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cia dee te riaw riaw di yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Kä cia nyinkun ti Kuoth kä ca kɛ yɛ. Cia kä lo̱k, cia kä ba̱ny piny. Cia wä nhɔn ni nyin ɛn ti kɔn. Cɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan la wä kɛ ko̱o̱r kɛ kuth. Kuth tëë la wee kä ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ Kuoth mi cɔal i̱ Jesus. Cɛ wee kɔn diaal ɛ kɔ gam i̱. Cɛ wee kä cäŋ ëëdan mëë bä kɛ ko̱r. Kä Lɔw kä kɛ wä thar bi kä mi ka yaŋ wänä ka wänä. Ca ŋäänä bumdiɛn ka rɔ kɔn kä kɔn duɔl. Cɛ wee bi yɛ wä ni ala cuŋ ni nyaa. Cɛ wee ka wa̱a̱ mëëdan cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ naŋ tuk kän kɔn wärä. Ɛn ɛ kän kɔn ɛ Kuoth mi cɔal ɛ Jesus ciɛ kän kuun wärä ya wulɛ lot. Ca wee. Ɛ wä kä ko̱r ba nyɔk a lɔ wä kä ko̱r. Kä wi̱i̱ bikä kɛ bi nak kä ɣɔk. Yɛn nak kä wi̱i̱ bikä bi kulɛ wä ko̱r kä kɔ ruac. Cɛ wee mi nɔ kɛ mi rɛwdɛ cɛ wee mi ni yɛn ji̱ pa̱n käp. Cieŋ ji̱ Pangak. Ko̱r bia nyɔk ɣöö bia wä thi̱n. Kɔn wä wi̱i̱ kä. Ji̱ kɛn in cia päl nier. Ci pi̱th juaay cäŋ na thɔɔr. Ciaŋ tha̱a̱ŋ yiëë cia päl. Cɛ wä ko̱r bia nyɔk ɣöö. Kɔn yi̱k, kɔn wä tha̱a̱ŋ yi̱k kä bia yi̱k ku bia wä puc. Kä bia na ɣɔk. Kä nyi̱i̱ŋ kä na loc cieŋ thi̱n kä jɛ luɔc kɛ wä ba nyɔk kɛ rialikä. Cɛ wä tɛt di̱t mi la ki̱th yɛn ɛn täämɛ. Ɛ ki̱th jiɛth ci nyaŋ mi thɔaarɛ baar. Cakɛ wee. Cɛ wee kä ɛ nyaŋ mi thɔaarɛ baar ɛ Kuoth mi cɔal ɛ Jesus. Cakɛ wee yɛ. Cɛ wee yɛn thuk kuɔrɛ yɛ kɛ a kulɛ päl. Ɛ nyin inan in go̱o̱rä ba lät ŋuɔ̱ɔ̱rä. Wee jɛ Ŋundɛŋ jiäk lɔcdɛ kɛ kɔn. Ɛn in bä pek ŋuanä thil mi bä rep thi̱n. Lat in inɔ. Wa shukran. Malec tɛmɛ yɛ pa̱r wee kɛ thuɔ̱ɔ̱rɛ yɛ ŋuc kɛ ruac mɔ kuën yɛ ŋɛc ti di̱t. Cuɔ Kuoth dɔ̱ŋ piny. Kui̱ wä wä kɛɛl. Nyɛn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ nɛy ti naath, ɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ. Ciɛ jɛn message ɛmɔ mi go̱o̱rɛ wä bä cia kɛ yɛ. Nyimandan ɛn pay ruac mi cia jɔwdɛ cia liŋ. Ɛ jɛn mɛn go̱o̱rɛ wä bä nööŋ kɛ nhiam kɛ wä jɛn cɛ ŋä jiök wä ba liŋ ɛ nuɔ̱ri. Bi ram mi cu tekɛ li̱eŋ bɛ liɛŋ kä nɛy tin ti diaal kɔn tin li̱eŋ. Ni piny amäni ni gua̱th diaal kɔn te kɔn tin. Ɛ jɛn message ɛnan ca lar yɛ jɛn ɛ tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi ci ben kä jɛ. Wur di̱i̱t ɛmɔ tɛ nyuur amath ɛ töny kä cɛ bɛl. According to the message ɛn pa yɛ lat ɛ täämɛ. Ɛ jɛn ca bɛl ɛ wur di̱i̱t ɛmɔ ciɛ ca kä bɛl ɛ wur di̱i̱t ɛmɔ cɛ kä jiök wä yɛn nuɔ̱ɔ̱ri cia kuth kun cia kä päl. Ɛ jɛn message ɛnan ɛ ba lat kɛ kui̱ update tin kɔn ɛ banɛ wä thi̱n ɛn täämɛ yɛn nɛy ti naath diaal. Rɛy dhɔaara rɛy lɔkä canɛ ba kɛ mal ci nɛ kɔn cikɛ ba kɛ mal. Nɛ kɔn wä kɛ gɔaa, min dee luɔc jɔw ciɛ dee cuɔp kä la tëë thiaŋ derɛ la ɣöö nɛnɛ. Cuarɛ tin diaal kɔn lat kɛ kä social media cuarɛ kɛ liŋ. Dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ɛ tëë kumɛ Salva Kiir Mayardit tëë thi̱n. Ce̱tkɛ mëë cia liŋ ni thiaŋ ni ɣöö jɛn mëë cikɛ wä nyiny kɛ nakä Padɔɔy kɛ nɛy tëë kɔn tëë jiɛc tëë kɛn wä kä Köpɛ. Ɛ nɛy riɛw wee ca riaw ni kɛ ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ puɔ̱t kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Taŋ Nyani. Ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ puɔ̱t kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Niɛw Niɛw. Ca kä dhɔŋ ni car kä ya tha̱a̱ŋkiɛn ca jiök rɛy car mi di̱i̱t lɛ ɣöö ca kɛ wä piɛm ni kä wa̱a̱t. Bä yɛ kulɛ la läär ɛn ɣöö tämɛ nɛ an ɛ jɛ la ɣöö ruac kɛ kɛn ŋuɔ̱t dhɔr mi cɔal kɛ Walgak ŋuɔ̱t ɛ tetdädiɛn, Walgak kɛ tetdädiɛn ja tetdä nɛɛni kɔn. Ɛn rɛɛt dee ca rɛn kä piny ni thiaŋ kä kuak tëë diaal tëë kɔn tëë ca jiɛ. Pekdiɛn kɛɛliw. Kä kɛn tin diaal kɔn ca jiɛ thilɛ bä luɔc yɛ thi̱n. Bakɛ la̱r jɛ yiëë ɣöö Walgak ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi tëë tetdä nɛɛni kɔn cuarɛ rɔ jɔw nɛn ɛ latkɛ. Ɛ kɛn cuarɛ jɛ liŋ. Min dɔ̱ŋdiɛn ɛ duun dhɔaaran kä Unity State ce̱tkɛ mɛ ca la̱r yɛ ɣöö jɛn Unity State ci tension cɛ la ɣa̱c kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ni mëëdan ɛ cikɛ wä kueer lat jɔ̱ɔ̱r. Ca naath ca kɛ wä ma̱a̱kɛn ca Bentiu dhɔr mi cɔal kɛ Guit County. Ko̱rɛ dan ɛ ca wä tɛɛr cɛ lɔcdiɛn cɛ bɛ waŋ. Pan kɛ thiaŋ ca naath ca mäc tin di̱t ca kɛ duɔ̱c ɛ kɛn dua̱ckɛ kɛ naath ɛ kɛn. Dua̱ckɛ kɛn ɛ kɔn dua̱ckɛ kumɛ i̱ ɣöö. Thilɛ ram mi ci dee kiɛn cikɛ loc kɛ ɣöö kɛn kän kɛ move gua̱nan ɛ wä kɛ thi̱n. Kɔn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ i̱ ɣöö kɛn tɛ̈r kɛn ko̱r cuŋä kɛn ci kɛn a go̱r ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba kumɛ. SPLA-IG gua̱thni diaal kɔn tëë thi̱n ba wä attack. Kɛn diaal gua̱th diaal la yɛn ka liŋ rɔ kä ko̱r diaal la tuɔɔr kɛn la jiɛc tɛ ba na attack kɛn. Kɛ kui̱ kä wä kɛn kän kɛ move gua̱nan a tekɛ thi̱n ca na bo̱o̱k kɛn kɛ mäc. Dee tëë kɔn ɛ liɛŋ kɛ thiaŋ kä rɔ köni. Thilɛ ko̱r mi ci nyieny kɛ jɛn puɔ̱nynɛ ka̱n dee ka̱n kä loc. But ca na bo̱o̱k kɛn kä ci naath cikɛ kään. Ŋot dee mi tension ɛ ɣa̱c ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaar kä Bentiu. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Kɛ jɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ wä waŋ kɛ mëë ci rɔɔdɛ wä la̱t kuëë la̱t jɔ̱ɔ̱r. Ruac ɛmɔ jɛn an dee go̱r dee luɔ̱c kɔn. Ka ta̱a̱ nan tekɛ dhɔaaran kä Bentiu. Kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ kɛnɛ kumɛ SPLA-IO. Ti ti kɛ kɛn kɔn ɛ bä nöör raar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Ta̱a̱ nan ɛ bi lɛ tekɛ kɔn kɛ wä ki̱t thiaŋ i̱ yɔɔ. Kä yɛ rɛy dhɔaaran kä Africa kɛ wä ki̱t thiaŋ. Mi wee tekɛ mi wä rɔ nyɔk kɛ ben piny kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ läri. Mɛ ba kam kɔn i̱ ɣöö ba bä lar naath rɛy jam. Bä lɛ luny jɔw. So luɔ̱cni jɔw man di̱t ɛmɔ ciɛ nyimandan ɛmɔ nööŋä ni jɛ raar. Pla ɣöö jiɛ ɣöö yiëë ɣöö ci nɛ kɔn cikɛ ba kɛ mal. Kä wuɔrɛ ca toth thiaŋ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ kumɛ. Ka̱n wi̱ciɛn nyɔk kɛ ma luɔc kɛ jɛ gua̱a̱th ɛ danɛ wä kɛ thi̱n. Kɛn ci kɛn wi̱diɛn luɔc kä kuɔny cäŋ kä dɔ̱ŋ baŋ wädɛ kɛ wä. Mɛn ni ɣöö ka̱a̱cni diaal kɔn ka̱a̱c kɛ kɛn. Cuarɛ riɛk thi̱n bi naath a bäk raar kä ba yɛ la̱r mɛ la thuɔ̱k kä duɔ̱ɔ̱r. A min dɔ̱ŋdiɛn derɛ la duŋ contribution ni dan. Nɛy tin kɔn tin lät kɛ kui̱ nɛɛnikiɛn. Ɛn ɣöö bä yi jiök ɣöö kɔn cuanɛ ŋɔaŋ. Cuɔmnɛ nɛ kɔn diaal tin kɔn tin thul kɛ kui̱ gan kɔn ko̱mi te gua̱a̱th ɛmɔ rɛy ben rɔ. A niɛn thiaŋ ɛ dan ɛ ci ko̱r cɛ nyieny. Ɛn ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ ɣöö ci nyieny. A cɛ la ko̱r mi ci thiaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn jäl kɛ kɛ jäl kɛ la ɣöö kɛn walɛ ni ta̱a̱ kɛn. A ŋotdɛ kɛ mi bä yɛ jiök bä ɣöö pɛ̈thnɛ. Gua̱thni diaal kɔn a te kɔn thi̱n. Ni kä nɛy ti kɔn ti la kua̱r ti lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn kɛ tëëdiɛn. Kä state ni kɔn tekɛ nɛy ti ŋuan. La nɛy diaal kɔn tin luäk kɛ pɛth kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi duuniɛn ŋal cop kä nɛ kɔn. Cuanɛ ŋɔaŋ. Nɛmɛ jɛn thuɔ̱kdɛ. Kä thuɔ̱kdɛ bɛ kɔn miɛt puɔ̱ny duëël. Kɔn nɛy tin diaal kɔn cɔal kɛ lua̱k nath. Bɛ kɔn miɛt puɔ̱ny duëël kä ɣöö gua̱a̱th mi duŋ tiit banɛ breathe. Jiök ji̱ ɣöö ji̱n nyimaar ɛmɔ nɛn ŋämɛ gua̱a̱th tɛth ti thi̱n ɔ. Mi ti kɛ yio̱w ti 10 ti la cami. Cam five, bi five bikɛ ka̱m gaat ti kɔn te waŋ ko̱o̱r tin gaŋ kɛ kɛt kɛn. Kɛ nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti kɔn mɔc kɛn ji̱ kɛ kɛm a gɔaa kɛ ji̱n bi ja̱l rɛy wec kä South Sudan ci bi lɛ cieŋ a la foreigner. Ti kɛ nan a te kɔn thi̱n te rɛy riɔl ti̱ti̱ amäni wi̱i̱ tin kɔn a te nɛ kɔn thi̱n kä East Africa. Tëk mi jiääk. Ci kɔn nhɔk ni ta̱a̱ dɔaar a ɣöö thilɛ kɔn mal rɛy wecdan. Nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti kɔn go̱o̱r kɛ jɛ kɛn a ɣöö ji̱n mi tëëk kɛ gat mi ci dap. Irun bɛ wä nyuɔ̱ɔ̱r a gɔaa. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn ci Kuoth kɔn da̱a̱k ce̱tkɛ mi la lat jɛ ni wen a ɣöö cɛ kɔn no̱ŋ a gua̱a̱mɛ kɛ kui̱ kɔ banɛ lät kɛ nɛ kɔn. Lanɛ kɛ ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ cua̱diɛn banɛ cuŋ. Ce̱tkɛ mëë ca la̱r yɛ. A ɣöö ko̱r te rɛy lɔɔk kä jɛn ɣɛl ɛ rɔɔdɛ. Tɛkɛ däk, tɛkɛ ti ŋuan ti go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ. Tɛkɛ ti ŋuan ti go̱o̱rɛ lɔ̱ŋ wä ki̱t ɛmɛn tämɛ rɛy lɔɔkä cä la tɛkɛ pi̱w. Ɔw cä la tɛkɛ pi̱w. Rɛy lɔɔkä thilɛ yiër. Mun ni ɣöö ɛn tämɛ kɛn gua̱th ti kɔn bikɛ ja̱l thi̱n kɛn gaat go̱o̱r kɛ jɛ wee jɛn dee rɔ̱diɛn go̱o̱r jier kiɛɛk ti kɔn jäl kɛ kɛ dee kulɛ maak kɛ kɛ pi̱w. Min dɔ̱ŋdiɛn bä go̱o̱r kɛn mi dee cam. Ce̱tkɛ mɛ cia ŋa̱cni kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ɣöö rɛy dhɔaaran ɛ walɛ tɛkɛ buɔth. Ala ko̱r nan tɛ̈r kɛn täämɛ nɛmɛ te ruac thokdanɛ tɛ̈r kɛ jɛ kɛ kɔn. Banɛ kuän banɛ go̱r kä banɛ wäl banɛ go̱r. So ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn kamɛ yɛ wä gua̱a̱r mi ti thi̱n ɔ. Kɛn yom in di kɔn lätdi thi̱n ɛ bum. Kɛ kui̱ tëëkädu manɛ gaat muɔɔri thi̱n. Mi ti kɛ 10, ti kɛ 5, ti kɛ $2, ti kɛ $3 ŋuan kɛ. Luanɛ nɛ kɔn kɛ kui̱ kä ɣöö kɛn ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn ba kɛ moc kɛ wäl kä ba kɛ moc kɛ mi cam kɛ. So nɔmɔ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn ci lɔcdä tɛɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wɛy nan kuɛ respond kɛ jɛ Division 20 biba. Tɛkɛ ram mi cieŋ jiɛ mi nan your face ɛ sad today no pay ker ŋän. Ɛla ɣöö ŋän ciɛ ŋän sad. An cä rɔɔdä mɛ nyɔk kɛ mɛ guɔl rɔɔdä cä rɔ bi go̱l. Ca lar yɛn ni cɛ ŋɛ dan ɣöö ko̱r ɛmɛ. Nɛy ti kɔn cɛ rial kä ɣöö bɛ naŋ. Ɛ kä naŋɛ. Nɛy ti kɔn cɛ rial kä ɣöö bɛ naŋ ɛ kä naŋɛ. Ca kä dap ni mëë dan ɛmɛ bäkɛ raar jiɛcni manɛ kiɛn ɣöö kɛn. Ba kä nyäk ɛ wur mi ci nyuur wi̱i̱ kuani mi thiɛmɛ lätdɛ kä naath kä South Sudan. Lun ɣöö ŋän cä wuni ko̱o̱r cä kɛ bä pa̱a̱r ɛ dee ŋän ɛ saat no. Cä wuni ko̱o̱r cä kɛ bä pa̱a̱r. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn kua free ni ŋa̱ kɛn. Kua free ni gat mi cä dap. Kua free ni ji̱. Go̱rkɛ nɔ bi dɔɔŋkiɛn. Dɔɔŋkiɛn diaal ti kɔn la man dɔɔŋnikiɛn ca manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn dap. Bi ni̱nkiɛn bikɛ wek kɛ wä nhiam cikɛ bi lɛ li̱w kɛ lia̱a̱ li̱w kɛ kɛ. Runi ɣöö kɛn li̱w kɛ kɛ buɔ̱m kɛ power. Thilɛ ram mi dee wi̱c ɛmɛ i̱ gul kä kɔn män diaal kɔn ci dap kä tekɛ gaat li̱w today. Buɔ̱m nɛ tet gua̱n diaal kɔn dee kɔn thi̱n. Kɛ wut la li̱w ɛ ko̱o̱r. Wuni diaal kɔn li̱w ko̱o̱r cikɛ bi ruëëc kä cikɛ bi bath. Kä gaatkiɛn kɔn ɛ ti nan. Tin kɔn in te gua̱n tin nan ci Kuoth kɛ kɔat thi̱n. Banɛ kɛ guiy run la naath canɛ kɛ bi guiy la gaat nɛni ti li̱w. Ci kɛ wun kɔn in na̱k kɛ kɔn kɛn. So thilɛ mi cɔal i̱ sadness nhiamdä. Cɛ dee mɛ feel sad kɛ ram mi nak kɛ ja̱ŋ. Kɛ ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔriɛn tɛ naath. Ŋa̱c jɛ ɣöö ro̱liɛn tɛ kɛ naath tɛ kɛ dɔŋ. Kä tɛ kɛ gaat. Kä min ca tuɔɔk kɔn ɛ kɛn. Ɛn ɣöö jɛn ca bä lat ni rɛy muɔ̱ɔ̱n. Tin diaal ɛ kɔn in ca lat ɛ kɛn consequences kiɛn ba kɛ face. So kɛ kui̱ mi ciek kɛ ɣɔn ɛ jɛn cuɔm in dee lar kɔn buɔm ni tet. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mec kɛlɛ. Ni mëë kua lia̱a̱ tuɔɔk kɛn kä Nasir. Mäni mi cärä kɛn tämɛ wuni diaal ɛ kɔn ɛ li̱w rɛy köör ɛmɔni. Nyieeny kɛ kɛ wur jäŋä kɛ ci wur jäŋä jɛ lar ɛ ɣöö jɛn ni Jinubä Sudan ciɛ dhɔr nuääri. Ciɛ jɛn ca wut dap aman la dap kä jɛ niɛmɛ bɛ raar. Mi ciɛ nɛnɛ nɛ dhöl. La ŋi̱i̱c jɛ ɣöö ciɛ raandu. Wuni diaal ɛ kɔn ɛ li̱w. Li̱w kɛ kɛ buɔ̱m. So jɛn nan dee lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö na thilɛ mi cɔal i̱ sadness kä thilɛ ram mi wiee. Wanɛ thi̱n kɔn diaal banɛ wiee kɛ tak ci bi lɛ wiee na ma nuɔ̱ɔ̱ri tamɛ ci bi wiee na ma nuɔ̱ɔ̱ri. Ci bi wiee na ciek nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö ca gat ɛn na ja̱ŋ. Ba kä na man gat ja̱a̱n mi tɛɛ lɔcdɛ lɔ̱ŋ ɣöö tamɛ ko̱r tɛɛr kɛ ma te gat ja̱a̱n thi̱n. Gat kiɛn kɔn ca nööŋ kɛn diaal. Bi man kiɛn wiee. So jɛn nan dee gör nɔmɔ dee lar kɔn a Kuoth malä te kɛɛl kɛ kɔn.